Hola, bienvenidos a otro episodio de Anthony Supercars, donde tenemos un evento totalmente especial. Como podemos ver, todos estos carros, donde predominan los carros americanos que tienen los músculos, pero con algunos europeos. Entonces, vamos a empezar este episodio y vamos a mostrar todo lo que tenemos aquí. Y aquí, gracias a Borla Exhaust y al asadero de Doña Pula, que tenemos todos estos vehículos americanos y también italianos como el Ferrari, Mustang, Corvette. Aquí comenzamos con el Corvette. El Corvette amarillo que corre muchísimo, 600 caballos de fuerza. Muy bonito el Z06, un carro hermoso, un carro hermoso. Vamos a otro vehículo. El Mustang, la caja del 2006, un carro bastante bonito. Esta es la versión de 6 cilindros. Tenemos los otros Mustang. Ahora pasamos a otro Corvette un poco más moderno, el que sería la nueva caja del Stingray. Aquí con un motor 5.7 de 600 caballos de fuerza. Pasamos más. Venimos aquí con el Camaro SS con el motor V8, también un carro excelente. Un buen manejo. Esta es la caja un poco pesada, pero excelente carro, excelente carro. Pasamos para acá con la versión nueva del Mustang. Esta salió en el 2015, el Mustang EcoBoost. Este carro tiene un motor 2.3 turbo, 4 cilindros, algo nuevo. ¿Quién diría que los vehículos americanos, y más el Mustang, iba a poner un motor 4 cilindros? Pero aquí tenemos uno de Borla Exhaust. Aquí tenemos al Ferrari F430, un carro espectacular, sonó muchísimo, se pegó muchísimo. Aquí tenemos uno un poco más moderno, que es el Ferrari 458 Italia con un motor 4.5 V8 que suena tremendo, tremendo. Más Camaros. Tenemos el Camaro, Mustang. Y aquí tenemos el TR6, muy pocos de eso en el país. Pero para conocer un poquito más del carro, vamos a hablar con el dueño. Señor, entonces, queremos saber un poco de ese carro. Háblame un poco de ese carro. ¿Qué lo motivó a adquirirlo? ¿Por qué? Mira, yo restauro carros para mí personal, no para venta y nada. Me gustó el carro porque es un carro muy exclusivo, aquí no hay muy poco en el país. Y quise hacerlo yo, buscando mis mecánicos, pintor, desarrollador, lo hice desde cero. Entonces el carro usted lo restauró, usted lo compró para restaurarlo y sentirse bien teniendo el carro. No lo compré. Quería comprarlo y no me lo vendieron, me lo quisieron porque me lo regalaron. Se lo regalaron. Ah, usted dio un palo entonces con la adquisición de ese vehículo. Sí. Entonces un vehículo V6, muy pocos en el país. Y este señor lo restauró para sentirse bien con él y que pueda seguir andando en las calles. Es un TR6 Triumph. TR6 Triumph. Inglés. Inglés. Un carro, aquí puede haber 2 o 3 en el país. Ah, muy pocos carros de esto en el país. Está original completamente, como puede ver. Original. Entonces, aquí estamos con el Corvette Stingray 2014 con un motor 5.7 V8 con 600 caballos de fuerza. Un carro impresionante. Estados Unidos con esta se la comió. Corre muchísimo, tiene una aceleración impresionante. Aquí lo tenemos, la versión descapotable. Y aquí tenemos al vehículo que ha llamado más la atención. Este mismo Mustang, en esta actividad ha llamado demasiado la atención con su sonido, cómo se ve, espectacular. Entonces vamos a hablar más con el dueño para que nos hable de él. Hola de nuevo. Entonces, para hablar un poquito del carro, ya que ha llamado tanto la atención, esa moplería, eso, explícanos un poco por qué lo adquiriste, qué tiene, qué lo hace tan especial ese carro. No, perfecto. El carro de verdad que ha llamado mucho la atención, estoy muy contento con eso. Como yo siempre le he dicho, es de todo el mundo para que lo aprecie, lo monten, los niños se ponen locos con el vehículo. Y no, como te expliqué anteriormente, la misma pintura llama mucho la atención, es un tono como el de rojo mamenzoso. Sí. Los detalles que tiene, sí, un poco común. Los detalles que tiene, los litros hacen diferentes. No es una cosa del otro mundo, no son boriquitos.
pero son detallitos que lo hacen ser único. Los detalles que hacen la diferencia. Exactamente. Atrás el lip trasero en el baúl, tiene el alerón de atrás, el de abajo, entre los mofles es diferente, si te puedes dar cuenta, es un poquito más agresivo, como con aletas de tiburón, las mismas pulgadas de las moflerías, de las boquillas, son de 5 pulgadas, súper anchas, la toma de aire, el lineo que te dije que tiene el motor dentro, lo hacen sonar súper bonito. Sí, suena muy bien el carro. Y el carro, como es mecánico, ayuda mucho al sonido y a la atracción del público. Y la sensación de manejo, un carro mecánico, uno siente el control de él. Ideal, de verdad que algo, tú eres parte del vehículo. Claro. Tú te sientes como un piloto. Exacto. Bueno, esto fue otro episodio de Anthony Supercars. Muchas gracias al asadero de Doña Pula y Borla Exhaust. Suscríbanse a este su canal, Anthony Supercars.